Fihi yekunu bid-darureti ma huve ma dame mevcude zati fehuve be ve kad araftaha. Ha, bele. Te bismillah kir? Lennehu şen. Bele. Me got ve ma'a zalike mutlaq vücudin bi hada şerti. Me got muhasilê me gotine du du ne. Yek jê gotiye yeşmilu daruriye Samî Sûr bêje evê nêka la yeşmelu daruri. Îca bê liennehu şen leyse kul leyse îza kane kullu ce be kulle wextîn yekunu fîhî ce nîne wexta ku her her wexta ku ce be be di her wextî da wê gavê yekunu fîhî ce ku têra ce heye. Yekûnu bid-darûretî ma dame mewcûde zatî heta ku dibe bid-darûre û ma dame mewcûde zatî nîne ku fehwe be, nîne ku ew be be. Mene. We qed arafta za te viya zanî. Yanî ku kulle îza kane îza kane kullu ce be kulle wextî. A kulê ce beya di her wextê de ku ce be be, nîne ku ce bi derûretî wicûdê zatî ku ew be be nîne. Belê. Yanî wexta ku tu evan qeyda bidî ji hevdu re çi dibe dibin zidê hevdu ha. E. Yanî dibe ku ce be be ne bi derûre yaxud ne dewam e. E. Yanî leyse îza sadaqal urfiyyu kullu CB yecibu en yesduqad daruriyyu zatiyyu ew ev ê ku ew ceya ku îlla gere darurî bebe wisa nîne. Belê. Yanî dibe ku her wextî ce çi wexta ku ce bebe ama îlla ew eva daruriya zatîye nîne. Men. Bel yesduqul urfiyyu, belkî a urfî rast e, yanî ku ce be ye ama mutlaq bê qeyda daruriyet. Û wela yesduqu daruriyet. Daruriye îlla gere ce be be, hê wê gavê kulê ceya be ye, dibe ku ev ya ne rast e. Mele. Wezalike hîne kewnî wicûdîyen ya wexta ku ce beyê hazir di ana heyata wî de diye. A. Fel urfîyul wicûdîyû mutleqûn xeyru derûrîyûn. Urfîyê wicûdî mutleqê şamilê li ser derûrîyê û xeyrê derûrîyê jî ye. Am e. Am e. Am e. Kema zehebe îleyh Îskender, çawa ku Îskender jî wisa gotiye, gote urfiyê wicûdî gotiye zarûrî ye. Û me'a ennehu yetenaqedu fî cinsihî û di cinsê xwe de tenaqud çêdibe, yanî ku cinsê wî ku ce, ce ye diyelim ku di qeyda derûriyetê nedî serî, derûretê nedî serî, We ya xwe de ê ku derûrî be, ev ye jî ê ne derûrî tu bê jî ew bi tena. Belê. We neqîduhu huwe neqîdul urfiyil ammî mudafen îla derûriyî zatiyil muwafiq. We neqîduhu neqîdê wî huwe neqîdul urfiyil ammî neqîdê wî neqîdê urfiya amm e mudafen îla derûriyî zatiyil muwafiq. Muwafiq ku bê îsnadkirî bal derûriyê zatî ba û ku muwafiqê hevduyê di selb û îcabê de. Mene. Ku muwafiqê hevdu bin, neqîdê wî neqîdê amme ye. Erê. Yanî wexta ku em bên tamamîlen ev ya ev be, ev be, yê wexta ku di derûriyetê de jî ne ew be, ewa dibe neqîd. E. Çimkî ew ya am e. Rast. Wel qewmu mantiqî ellezîne sebeqûna êş mantiqiyê berî me, la yumkînuhum fî emsîletihim we îstî'malatihim en yusarihûna di mîsalê xwe de û di îstî'malatê xwe de ku bi me re musalehetê bikin nikarin. Ala ha ala mîs ala mîslî haza. Ala mîslî haza. Ser vî mîslê ku ana tiştê ku me beyan kirin. Ku me got urfiyê wicûdî mutlaqê ne darûrî, urfî ji ya amtir. Erê. Urfî ji ya amtir. Ê wexta ku amtir e bi neqîdê urfî re çi çêdibe tenaqud çêdibe. Îca we beyanu hada fî tûlun wela beyana vê dirêjayî tê de heye ama şerh dibe dê hinkî bêj. Ka beyanu hada ku de çû? Ha wê şerhê dixwînî. Erê yurîdu enne cumhur el mantiqiyîne la yumkinu et-texellusu ama zehebu îleyhî. Û xelas bikin ji wî tiştê ku cîhabê balê kê ve hene û nikarin jê xelas bikin. Erê. Wewe emma zehebu îleyh jî el-qewlu bi kewnil mutlaqati mutenaqidatu alel-îtlaq. Gotinek ku qediyê mutleqa qediyê mutleqe îlla zidê hev bûne. Ha. Ev ê mutleqe bin zidê hev bin. Zidê hev bûne. Hema ev ya mutleqa gotina a ji viya nêka îmkana ku ji viya xelas kin tune. Erê. Wezalike çima? Lienne el-mantiqiyun la yumkinuhum nikare îmkana wan nake ku en yehmilul mutleqa el-mezkure fi te'lîm el-ewwelî te'lîma ewil de heml bikin ala ma zehebna îleyh fi cemî el-mewadi. Ku eva Namistasius ew ya hemla şamilî ser darûriyê tîne. Û eva Îskender jî Şamlê li ser çi tîne? En Şamlê ser derûriyê tîne wekî ew ku dibêje eva nêka jî Şamlê ser derûriyê nayê. Şamlê ser daîmiyetê? Ser derûriyetê nayê. Ew ya jî Îskender. لأنهم لا يمكن أن يحملوا المطلق المذكور في التعليم الأول على ما ذهبنا إليه في جميع المواضع. چما؟ فإن أمثلة التعليم الأولي للمطلقات بمثال هون أبا كل مستيقظ نائم. ها؟ كل مستيقظ نائم. تمام. وكل نائم مستيقظ. Erê. Ev ya misala wî ye. Ê. Bila daruriyet û ya dewam tê de heye? Na. Tune. Wisa ne. Ê pekî di vir de kullu musteyqizîn naimin ne derew e? Ê çawa kullu musteyqizîn naimin? Kullu musteyqizîn mesela ew naimin berî berî îstîqazê naim bîye. Kullu musteyqizin naim ve kullu naimin musteyqizun. Kullu naimin musteyqizun yanî bi hesab îstîqbalê ve dibe. Bu tamamîlen yanî viya bibêjî wî bêjî her îlla li hev dernakeve yanî ne rast e ha. Ne rast e. Ne rast e wî. Tamam. Musteyqiz naim dibe, naim dibe musteyqiz. Na. Ne ew musteyqiz e ne naim musteyqiz e, musteyqiz naim e. Her tiştê dûnî. Belê. Wema yecrî mecreyê maê ku ewha li hev dernakeve. Kullu însanên hecerun dibe, kullu hecerên însan viya dibe? Na. Na. Ters e, cebra zid e şu. Naîm û musteyqiz e. La yumkinu hemluhu alel urfiyyi fî zalik. Urfî. Hemlayî nayê kirinê ser urfî. Eger tu hemlayî tu li urfen de musteyqiz naim be, naim musteyqiz be, însan hecer be, hecer însan be. Yanê divê temamê temamê kulliyata nabin zidê ye va. Nabin urfî. Tenaqul jeb dora. Erê. Ve kezalike fil îsti'malatî jî dîsa nabe. Tamam. Fe inne fi ta'lîmil ewwelî qed istu'milel mutlaqatu haysu la yumkinu isti'malul urfiyeti hunake. Mele. Gelek caran mutlaqa qulanmiş kirine ku îmkana urfiyê di wê derê de nabe. Yanî tiştê tenaqudê de qulanmiş kirine. Ha. Ya ji bo wî em tînin urfiyê tînin urfiyê wicûdî tînin. Ku me urfiyê wicûdî anî wê gavê bi mutlaqê re tenaqud çêdibe. Çêdibe rast. Yanî demekî gotina me rast e a pêşiyê me ne rast e. Rast. Ve în kânetil hîletu eyda wekî ku ana me got hîle en yuc'ale qewluna kullu CB. Înnema yettesilu fîhî qeydu zemanî bi'eyn. Belê. Yani ancak CHP ye insan heyat tê de heye zamanê heyata wî de insan heyat. İnnemâ yettesilu fîhî qeyde zamanî bi'eynîhî em zamanê zamanê bi'eynî wî ew kine wisa. Ancak İnnemâ yettesilu fîhî pêva muttesil dibe qeyd û zamanê bi'eynîhî qeyda bi'eynî zamanekî bellî yani mesela insan tu dibê heyewana ava zamankî bellî de ku zamanê ku heyat tê de heye. Zamanê ku li ser riyê erdê mesela eger vezilandiyê eger rûniştandiyê eger çi ye heyat tê de heye wê gavê heyat tê de heye. Ama ew însan mutleqa heyatê tune ye. Însanekî 50 sal berê miriye, 10 sal berê miriye, 20 sal şûnda were meydanê dikarî bê heyat tê de. واشغل بسيدة بدنا هذه الحيلة تخصيص موضوع المطلق بالأفراد الموجودة في زمان معين من الأزمنة المادية أو الحالية وهي غير كافية لجواز التصادق السلبي والإيجابي بالفعل على الأفراد بكون الإيجابي عليها في زمان آخر. من؟ Tabii. Tamam hoşça. هذا هو الحيلة الثانية لأن يجعل المطلقات بحيث تتناقض. هذه إشارات هي وبي مطلقات عبارة تناقض وانا شيء هي حيلة هي. وهو أن يراد بالموضوع ما يوجد منه في زمان بعين من الماضي والحاضر كما ذهب إليه قوما في تفسير المطلق كما ذكرنا. من؟ حيلة دي هذا نما حيلة دي. حيلة يعني كنت شفتي ولو مطلقة بيجي توي مطلقي مقيد بزمان كبري. خوش. يا حالي يا استقبال. من؟ طب يا ماضي ويا حاضر. Tamam. استقبال تنه تبدي تنه. إيه راست. قوله من؟ لا يعم كل أحد جاء بل كل ما هو جاء موجودا في ذلك الزمان. من؟ تبي كتبي كل جاء هذه لا يعم كل أحد جاء أما تمام جاء نينه جاء ماضي جاء حال جاء استقبال كذا جاء. راست. بل كل ما هو جاء موجودا في ذلك الزمان. في زمان mesela kullanmıştık. Evet. وكذلك قولنا ليس شيء من جاء أي من جماد زمان موجود بعينه. بله. ليس شيء من جاء تشكي إنسان حيوان منه. بله. كيف أرجع من جماد زمان موجود بعينه؟ Yani mesela ben 200 sal beri. He? Bele. 200 sal beri ilk buna ana evan ceya beni. Evet. Keşke hebe heye. Evet, bele tüne. Tüm. Bele. أي من جماع زمان موجود بعينه وحينئذ وقال فإن إذا حفظنا في الجزئيين ذلك الزمان بعينه الجزئيتين. في الجزئيتين. Evet. بعد سائر ما يجب أن يحفظ مما حفظه وقال حفظه أجركو فإن إذا حفظنا في جزئيتين هذا قبل جزئية كده ليس شيء من جابة. Tamam. بعض جابة يا ليس بعض جابة. Yani. مثلا أباد هذه الجزئيات تجيك أنا محافظة بكم يعني بعد ساري ما يجب أن يحفظ مما حفظه فقط مما حفظه سهل. بما يكون محافظة حتى تذكرني أو يبقى بالصحة تناقض بس. شو يعني؟ يعني مثلا تقول لك ليس من شيء جاب بس سال بري. إيه. وتبيجي بعد جاب ويا بعد جاب الآن. يقدر ويأخذ ليس بعد جاب الآن ليش؟ Wexta ku tu bijî leyse şey'un min cebe tu wî zemanê 200 salî bigirî û ku tu bî ba'du cebe ana a bû çena. Rast. Ew ê gavê tune biyane tê. Ama tu vê leyse ba'du cebe el an dîsa jî ew ya înkar kiriye ê ana ku ji gorî ana tu bijî wa ba'dekî ceyê pey. Erê. Li gorî ana hinkî ceyê peyê te wê gavê tenaqud çêdibe. Erê wisa. Dibê kî ev ya îşaretu îla ma zekerna. Men. Ay ku me got min enne hâzel î'tibare yeqtedî cuz'îyetel hukm. Erê. Hukmê yanî tenaqud çêbe gerek cuz'îkî tê de tenaquda çê çêbe. Cuz'îya hukmê dixwaze. Ve înnema yes'u tenaqudu bi hesebi hâzel î'tibar bi heseb vê î'tibara cuz'îyeta hukmê. Çima? Li'ennel hukme ala cîmati zemanîn. Însanê 200 sal berê zemanê ma bi ennaha cemî'uha be ê 200 sal berê tamamê însanê 200 sal berê tamamê heyatê bûne diyelim kî ê 200 sal berê we bi enne ba'da leyse be fî zalike zemanî bi eynî û di wî zemanî de hinkî jî ne be bûne la yectemi'ani ala sidq. Ev ê dibin rast? Na. Nabin rast. Mesela tamamê însanê ana heyat duan de heye, ê ana heyatê de. Hinkî ji wan bê heyat duan de tune ev ya dibe dibe rast? Ev ya bû kazib e. Men. Ila walla yekî min gere ez cewaba yê bêjim ez serî derim. Alo. بعض ليس وضبط ذلك الزمان بعين ما لا يجتمعان على الصدق ولا على الكذب. Men. Tamamê însanê ana ceyê tu qebûl kî, hingî ceyê hinkî na tu bêjî dibe nabe derew. Men. Dibe derew. أقول وهذا أيضا يحتاج إلى شرط آخر. هذه شرطك ديجا لازم. وهو شرط آخر شيء كون ذلك الزمان مطابقا للحكم أو زمان مطابق أجبو حكمك غير معتمد لأن ينقسم إلى أجزاء يمكن أن يقع حكم فيها في دون. بعض دون بعض. Xoş a. Em ya jî xoş a. ليه؟ أبيجي محتاج بعض شرطك دبا أو زمان أنا كان مطابق بجبو حكمك كو احتمالا كو هنكي جزء إمكانا كتيرا واقعات بل هنكي جزء إمكانا كتيرا واقعات بل قد تشتتنا. Tune. Bele. Ew ca فيجتمع الوقوع ولا وقوع معا الوقوع ولا وقوع معا في ذلك الزمان ويصدقان معا مثلا. وقال هذه مرة آه. إذا كان كل إنسان موجود في نهار هذه الجمعة فهو صائم ذلك النهار. مثلا إذا قلنا وقت مجلسنا كل إنسان موجود في نهار هذا الجمعة فهو صائم ذلك النهار فإنما فهو يناقض صائم ذلك النهار. تمام فإنه يناقض فإنه يتناقض يناقض قولنا قول مكوين بعضهم ليس بصائم فيه دبمنا. أري دبك دبن نقيضي. دبن نقيضي بلى. أما إذا قلنا كل إنسان موجود في نهار هذه الجمعة فهو مصل فيه. لما يجي شبعي كرنا فإنه لا يناقض. المصلي دبن نهار فإنه لا يناقض قولنا بعضهم ليس بمصلي فيه. لا أبدا لأنه يمكن أن يكون مصلي. لأنه يمكن أن يكونوا مصلين في بعض أجزاء غير مصلين في البحث الآخر. بلى. مثلا روجي تستريس به حتى يغاري. إيه. Ama evyaneke kutubi tab rojine divin nahare dahin ki nab rojine evya tenakude. Çünkü nahar aynı yeke. Evet. İşte hatta yevare. Evet. Ama kutubi hinki iyo iya tamam insana bilmece dan hinki ki na evya tenakudne ne. Çünkü limi havrana yekermi. Dibek hinka zaman ki kirmen ki zaman ki dikirben. Zamanı var jeb ayrıye. Ve esbal el-hukmani hep hukm şi ma'a. بله. كما ذكرناه في المطلقات إلا ناب الصادق أن يقيد أحد طرفيه بالدوام كما كان ثم تبي أفهم يسري اسمي ذا لما يجي بابونا حتى يبالي هيك الموجودة أو قبل بتنا دائمي كتب دائما. Daimen tu bêjî dibe neqîdî wî. Ne wisa? Alo. Efendim. Yani ku tu daimen bidî berê dibe neqîdî wî. Ha dibe tenaqud. Daimen nedî berê nabe neqîd. Nabe neqîdî belê. Bes e yahu. Tu zanî. Bes e. O hat götsen mi digerin.